Accha nangli hala Rajen Timung atum alam abirta angton pen nangli longdun ma ho? Neli laso aputhak pini press meeting neli kipu. Oh, pini karjulong ke arji ding hoi hoi lo, laso Rajen Timung aphan non ke klang klang dak lo hedi. Ton le alam ke. Lapen ilitum APHLC ke rat aphan si kemang lo mati di. Ilitum a-issue ta mesen lo. Ahok lo. Puthe haihedet, pachunchedet aphan chot lo mati. Lasi ladak ke neli pudam kangtung abang ke komane methang jongjong ale aphan kachematha pen, aning kehang chepaplengji. Pu along ke ilitum kosonsi chedondunji mati ho. Lalo, lalo. De, lasi Rajen Timung abang neliphan ahem nangchehanglo. First lo Diphu. Oh. Amat halaso nangkehang abang ke, je itum leadership chelar nangpo. Lale he. To, labang e chok, lake aparty tin ta bang ta leadership chelar. De. Okay. Athe, sarita pasta election damdet pen aphi lo tangte, sarita pasta kali abang ke ek duita election ning Asia a committee pe 3 bosor sor vet abang ke. Labang e chok lo hedi lake party kepangtang aphan mati. Lalo, lalo. Pen alangli lam nangpaklanglo, J I Kathar sir aphan president pasu nangpo, alangliphan ke advisor a hisap le pina. To lata chok lo. Pini lasi neli example paklang itum. Paklang. Pini Sonia Gandhi, Rahul Gandhi, Priyanka Gandhi, di. India ke National Congress, Congress amalik ke Sonia Gandhi, Rahul Gandhi lo. Pini Rahul Gandhi atum Prime Minister chonoi chochenoi, President chonoi chochenoi. Di. Sitame pini Rahul Gandhi, Sonia Gandhi atum Prime Minister chodunde, President dengdunde, sitame abang ke hadak Congress a workers atum Sonia Gandhi, Rahul Gandhi, Priyanka Gandhi aphan election papahai akam klem mati. Klem, lalo. Di. Non Rahul Gandhi ta MP along khidun bomlang. Parliament House along ke, opposition te top mane speaker la. Di. Pulo tangte dak ilitum Karbi Anglong ba ilitum dak J I Kathar sir. Madule expert Sixth Schedule aron non nangthan tame a credit ke J I Kathar lo non Karbi Anglong. Kalang lo, credit ke. Di. Kalang lo. Sitame pini itum APHLC a workers mate Karbi Anglong arat atum J I Kathar aphan elong adim anta arpu papleng te pin la. Di, kopine MLA, MP ba kopine council along, kopine isi bak election pahaidet pen papangni longbor, pu asonte J I sir ta man chelongpo. Di, ta non amat ilitum J I Kathar aphan pu pasuntu amat achar bikok lo tangte methang ta chingin-so meme. Kalang lo, kalang lo, ahok lo. Sitame last final Korkanthi along alangli ahempi along vang pen neliphan nanghanglo ajopi. Oh. Ajo 12 baji. Halaso kachingvai ahut abang ke, alangli abang ke nangparlin thaklo. Je J I Kathar sir aphan lo ke arpu lar un-e. Apotsi itum song kimi seng nangpo. Oh. Amat halaso ahut along abang ke neli abang chedondunde. Oh. Neli ke song kimi lok keseng abang ke nangchedondunde. Lapen rat aphan pamanghu nangne. Rat aphan amekri pajang nangne. Athe non itum APHLC kepangtang ta itum ko-an ne kachepaduk, ko-an ne rat atum abang nangcherung nangcherekdun non la-an apor nangle. Aphi abang ako itum aphi kachirui thu konane keklem damthu selang puke lake rat atum nangchedondundelo, rat atum nangchechak chelo. Kalang lo. Apotsi song kimi keklem along ke neli nangchedondunde. Pini Central Committee along leaders reshuffling ba J I sir aphan so alam pu nangji pu along ke neli ta nang convince dunji, laso abang ke neli ta nang arjap dunji. Sitame song kimi kesengji pu along ke lake nephan nang convince ji lapen nangtum ta klemri pu neli arjap thiplo. Mesen lo, choro lo. Kalima kalang. Kalang lo, ahok lo. Lasi totally abang ke non abang neli chin-elo Rajen Timung ke amena jongjong aning kehang kematha kepaplengji aphan si alangli non kam klem. Rajen Timung pen neli personal chimipik, neli dorde phophe ahut ta pharo pho suri si Dokmoka chetong palok palak ta neliphan nang-inghonpik tame la kali mati. Kali, kali, ahok lo. Ha? Lake nangli pen neli kachime chot. Ta hala party along ke rat muluk do. Kalang, ha? Ahok lo, ahok lo, ahok lo. Dei, ilitum banghini kachinghon pen sekai sihini dorde pophe ke, kesung keboi ahut kacherap lake. Non alangli kopine klem tame neli ta rapdunpo. Alangli sungboi te. Tame hala party along ke isi akemang do mati. Kalang, kalang. Haladak ke rat do ke do. Suri suri arat amuluk do ke. Te halaso suri suri amuluk arat amekri ke itum, ilitum banghini, ilitum banghini kechokche alogot ke halatum aphan amekri pajang nangne. Ahok lo, ahok lo. Ilitum banghini ke chinghon chot halatum aphan mathathedet pu ke le koson do. Kali lake, lake pas. Lasi ketia ta neli abang ke lake nangchedon thekthe, armo pusi kehang mati. Oh. Ketia ta nangchedon thekthe armo, neli ke laso asai ke ako nanglitum ta klem nangne. Kalang. Lasi rat aphan batai batai amekri pajang nangne, rat aphan batai batai palu nangne. Mesen lo, mesen lo. Ilitum akemang, ilitum rat athengno seme kedeng laso abang ke ilitum chepapleng nang. Lagile ilitum aphan rat nangtekang-et lo, lale belek lang. Lalo, ahok lo, ahok lo. Dei. Kalang. Ta non amat ke ilitum along rat dolang. Rat dolang, rat aning nangchethe dolang ilitum aphan tangte laso ahut, rat aning nangchethe bom ahut ilitum rat aphan aning nangpachethe nak, apharlo pachongko nak abang ke ilitum pap dui armo lasi laso asai abang ke klem nangne pusi neli itum. Oh. J.I. Kathar leadership edun nanglo, song kimi seng nangpo pu akemang lo. Lapen tangka poisa ta alangli along mane dolo, komane finance dolo, komane pulo tangte komat dolang ante. Komat dolang lake. Tuliram lo. Tuliram Ronghang lo. Acha. Neliphan ta gari nang-ulai pipo. Non neli Doboka along 3 lakh ne do mati gari bondho kopidam. Lata nang-ulai pipo, neli boundary wall pachu arve kejang ko ekdom jo angton pen klo lap lata nangbonai pidetpo. Lapen nangli meeting bhari bhari organize nang-ulai ahut ta tangka poisa som nangpathai po. Te konat poisa lo? La poisa lo dei. Jo laso apotsi nanglitum Duar Bagori along tame choro lo nanglitum. Arjap thip tu. Arjap thip noi kenangsot lo tangte nanglitum ta press meet ingni non je. Jongjong aning kehang kematha kachepaplengji pu along ke netum Duar Bagori arat ke kroidun thekthe lapen netum ke song akemang APHLC akemang chunche tik ke APHLC mate J.I. Kathar leadership along si arjapdun thipji pu abang nanglitum Duar Bagori pen ta press meet pitha. Oi, to, to, to. Lasi, thik lo. Lasi neli ke non lake lam kepabat pu kalilo dei, neli ke lam pabat dei. Tangho pu alam kalilo lake non neli ke. Kalilo, kalilo. Lake ahokpet lo. Laso along ne nelitum laso aningve bang ingkoi kachetongdun pen nelitum banghini nat kachekroikre ke. Komat mat. Inut ke hala David Kathar. Non hadak Lumbajong along laphan si president peklo mati. Ta laso aningve, alangli abangke nelitum kachingvai ahut abangke gari arlo si dokok. Oh. Tame neli inutvet lo hadak ke. Neli abangke ekdom che face dun dun laso alam. Oh. Amat ha aphi abangke alangli ta an kecho ahut ta chethan dong lo te. Amatsi an chotangdet pen nelitum ha tovar extra damlo. Amatsi nelitum banghini che chethan palamso lo. Laso along ke ilitum kroidun nangne pu. Laso alam kachethan ke nelitum banghini avelo laso ajo ke. Bang ingkoi hala kachingvai. Bang ingkoi. Nelitum pen pen le he. Oh, oh, oh. Alanglitum ta pingnamso kevang. Dak Korkanthi Horchot Taro Rong alanglitum ahem pi do mati. Oh. Alangli neliphan nangrap o. Mantune poisa dorde pope ta suri isi ba pharo pho tame neliphan nanglolo. Ta la kali mati. Kali, kali, kali. Hala ke personal lo. Lason pulo tangte kedamtang MAC ahut neli ephong vet suri ingkoi alangliphan pidun. Oh. Alangli neliphan nangkechak sarkiri. Hala General Secretary sarkiri Rongphar pensi neli hem kevang. Oh. Je armo neli Dimapur Naga atum along poisa hang nangpo, phak aphu, Karbi apoho kenangponji aphan poisa dorkar. Lasi nangli nanglodun non, nangliphan ta mo neli nangthakpo non election ahut. Neli ke ahok te ahok lodun phrot lo, neli 20,000 atangka cash. Oh. Neliphan nangchipipe mati. Ada. La non neliphan ningkan hini kethom MAC election jutdet pen aphi mantune suri isi mantune pharo pho ke hisap dam-etlo tangte plengple pinlang. Plengple pen ahok lo, ahok lo. Kali ma kalang? Kalang, kalang, kalang. Lasi lake neli ke khatir ave neli ke jirpo temenang ta det longri kephalangno asai abidi nephan nangthanri. Mepik lo nangli, mepik lo la nangli. Neli ke lahenlo. Neli duk, neli duk sung. Seta neli Phurui chosot kopine aphinu kachuphi, kopine langjun kru pen tame neli non amat neli keng karjap chepathirpo. Ta neliphan hala bap chonoi pu neliphan nangtoiri. Kalang, ahok, ahok. Neli ke lahenlo. Non neli sungpi. Alangphan te neli kesung vitlang. Non neli preng neli lakh phlikep phokep do, so APHLC a-party along keklem pen. Ha? Pini neli gari anta bondhok chepilap. Non neli somar aphan private school banghini padun. Neli pini anta me pusi padun uret lo. Pini anta me neli admission enpi longle pinlang. Monthly fee pi longle pinlang. Ha? Preng nangkechehang, bang nangkangton nangkangthi, nangphan FIR nangpipo, nang inut a-leader, nang lam ardi chipipe lapu anta neliphan nangkepukang. Tapi pusi pini neli arjap thiplo. Komane ingdukvok asonte non Rajen Timung nangliphan nangkepinkhat la nangli hem avar anta bonaipo, gari nang-olai pipo, akaprek kaprek meeting kethe bonai non poisa nangsanctionpo. Halahai nangpaklang nangli ning dukvok, kakhei kachesong avi avi asonte kroidun-etpo nangli. Mane asonte kroidun-etpo. Lahenlo, lasi nephan Rajen Timung pini nephan aning nang-oidetji pu laso ne kematha dam pen de ne sai keklem kali. Tame alangli Rajen Timung jitu lam klar kachepi tame neli lang-etlo. Ebek thurong yan mati. Ebek thurong ako. Ebek thurong lo ako, joi joi pen ako, alangli monit campaign pangtonte pin. Pangtonte ahok lo. Non last 12 koti ke Tuliram pen kachedil. Oh. Non alangliphan 20-30 lakh ne pi-etlo. Arunachal ta aphan si 3 din kedodam. Arunachal asor ta alangphan case pichok mati. Oh. Alangli hadak ta chitu dam-etlo lapen Nagaland, Naga atum hadak chitu dam-etlo alangli. Non abangke baki atangka ke nangli neli ilitum jongsi Rajen Timung alam kekroilo tangte non baki atangka ke alangphan release po. Lapen BJP leke ponji kali song kimi si seng nangpo. Oh. Bujilo bo. Anke ilitum dunlo tangte nangliphan ta hoitu lakh isi bak nangpipo, neliphan ta lakh ni lakh thom nangpipo. Mane pasta seat ta, pasta seat ta mane hailap nangpo si Himanta Biswa Sarma ke laphan therlo mati. Laso apotsi pini BJP mass joining deng ulo sitame Tuliram abang aphi gom kachelong abangke sob fake saide. Amatsi non abangke leader atum aphan ta kenamji aphan bor-ilo. Tame la bang un-e si ako BJP nangdundedet pen APHLC amonit atum kaprek a party pa political party amahang pathek pen haladak si jakong pidun nangpo pu pai klemlo. Oh, oh, oh. Lapen akarsi krung alam abangke la Tuliram abang Chief Minister along anta la Rajen Timung aphan pachetong dam-etlo. Oh. Pini alam abangke Rajen Timung a mission abangke 2027. Lumbajong pen ke non alangli kesengmi a party pensi arjapo. Nahok pen Tuliram abangke Rajen Timung aphan ke pahaipo. Pahaipo. Alang party, alang workers atum le rem-et tame alangphan ke pahaidetpo, alangphan ke Tuliram chepondetpo. Lahenlo akarsi alam ke. Lasi non abangke ilitum abangke, nanglitum Duarbagori ta arjap thimon. Lapen po pen neli nangthanlo ke, netum ke jongjong aning kehang kematha kechepaplengji pu along ke netum ke dudun thekthe pu abang. Lapen Duarbagori chot kalo kadokave angton dak district kethom a Karbi la 26 constituency a Karbi kedo sitame laso aputhak abangke chini pame kanangpo Rajen Timung aphan abangke. Bang bang asonte aphrang masi show cause notice pale-etpo, aphrang masi expel-etpo. Ta non ke ilitum JSR atum ke apor pithulang alangliphan. 3 months. 3 months angbong si ako alangli aphan expel det tame 3 months angbong jongsi alangli kam klem pame ka APHLC aphan si ako kepangtang thupo tangte alangliphan puthot arpu pek thupo pulo mati. Kalang, kalang. Sitame kopi pusi non anta alangli joi joi pen ako alangli kam penang a constituency along kepaken pinbomlo. Lapen kopi pusi alang holi homosti along alangli lam klarpidet aphi le ako kopi pusi kaprek kaprek atum aphanta press meet pangni retlo. Lalo pulote lake alangli abangke APHLC along do ingtungtelo. Do ingtungtelo lalo. J.I. Kathar leadership keja along abangke dodun ingtungdetlo lake, ilitum aphan lapen rat aphan nangtekangvekpo laso asai abangke. Alangli kemang akam, alangli ning kehang akam chepaplengvekpo lake. Alangliphan already Central Committee atum declare lo 3 months aphan alangliphan suspend lo mate expel detlo party pen. Sitame alangli jongsi tinima angbong puthot kai ateng, kai amang kam keklem chepaduk thu ba APHLC aphansi kam klem thu pulo tangte puthot arpu pek thupo pulo mati. Isi dolang te. Kaprek a-party along asonte ason kalilo. Kalilo. Bangke te 3 years, 5 years anam bangke kache-expel pen. Isi pulo. Ta ilitum ke kanghonlo mati. Kalanglo, kalanglo. Lasi lapuson aphi mathadet aphi ta alangli che-control tre, alangliphan kekroi, alangliphan aning kethe. Apotsi ke inut aphan ining thechot ke chokche mati ho party ke. Chokche, chokche, chokche. Ilitum ke khei akemang, ilitum ke khei akachesong pu APHLC ke. Ha? Komane jongjong aphan ining kedok pele so party kevang kali mati ho. Kali, kali. Aisu mesen. Laheihu akemang, laheihu APHLC akachesong si success detlo tangte Karbi akhei ma aphan akejok vanduji. La mati. Kalang. Ji. Kalang, kalang. Tangte laso akemang ke komane inut aphan ning kedok chot pele so party kevang nang kali. Kali, kali. Di aparty akemang, aparty a-issue ning kedok pele vangnon. Non ateng pu tangte lake komane Rajen Timung aphan aning dok chot chelang tum kam klemlo. Kalima kalang. Kalanglo, kalanglo. Pini Rajen Timung konane damlo. Ako hadak dam pen ako konane le dam dam ako la hala tum dun thuru pu. Hala tum ke song akemang kali detlo lake. Song akemang detlo kalang. Monit aphan, inut aphan ning kedok. Monit aphan akemang pinaklo. Lason athak monit aphan akemang pulo tangte pini Tuliram Ronghang ta Karbi lo le. Kalanglo. Pini hala Congress atum ningkan pho, ningkan krepho kachari ta Karbi lo le. Karbi. Kopilo ante itum kachesorsa nang sela. Karbi atum si arleng kethe saidelo bonte angton pen. Sitame halatum akemang, halatum asong akemang, halatum akeklem kedam abang, le damde ajoine si pini ilitum APHLC amang patheklo mati. Kalanglo, kalanglo. Lapen ilitum akemang ta paprekdaklo mati. Paprekdaklo, kalanglo. Kalima kalang. Kalang, kalang. ASDC ta Article 244A amend pen ningkan kep ningkan krehini Hemprek kehang nangjalinlo, sorkar ta pacharilo. Sitame pini pi apotsi ilitum ASDC alam arjudetlo. ASDC kachesong ta mesenlo, sitame plengdamdelang. Halatum akemang abang Article 244A aphan ansi humchotlang. Apotsi non abang ke itum ke Article 244A ta paragraph 20 ateng pen Sixth Schedule ahongbidhan along ketok paragraph 20 ateng pensi itum ke Article 244A chelong nangji. Di, ta halatum akemang abang ke Article 244A de, Article 244A le. La-an mati. La-an ve. Ta ilitum abang ke Article 244A le long sitame nelitum ke Sixth Schedule paragraph 20 ateng pensi nelitum ke implement nang implement pi nangji. La mati ilitum akemang ke. Lapen hini abang ke nelitum dak Sixth Schedule ahavar along tribal ing mate inglong aso atum kechechari nangji aron paragraph 2 lapen sub paragraph 7 ateng pen nelitum voter list cheselam long nangji lapen nelitum kechechari nangji aron ateng pen chechari along nangji. La mati ilitum akemang. Kalang, kalang. Lasi hala ASDC atum akemang pen ilitum prekchetlo. Kalang. Di, laso apot ning kedok si pini Karbi Anglong lo kethek ariso ejang atum ta lahei ingsir ingchap pensi political party do angbong sitame non APHLC mate J.I. Kathar keja political party akemang abang prekchet. Laso akemang along itum ta cherapdun pulo tangte itum akhei aphan akejok vanduji pu kemathasi kedamtang an election tame ilitum tangka poisa avepin pen sitame ilitum vote ongverelo mati. Kalang, kalang, ahoklo. Kalima kalang. Kalanglo. Lahenlo lasi laso apot kopi pulo mathathedet. Pini alangli ta inut leaders lo. Laso apot matha pame kaneng. Ne jongjong ne ning kehang kematha kechepaplengji asai ne keklem ington nang non ma. Rat akemang si lang. Kalang, kalang. Ahoklo. Komane chokchedetlo Central Committee along itum House along itum chepakeng nang. Bihu isi angtong Central Committee aphan paruje pin pen longvak damdet pu ilitum lam kipadodunlo. Ason ason Angtong aphan itum arbok lo, la party kimi kesengji aphansi lason keklem pu. Ha? Tangte ilitum angkangpi Karbi Anglong se 26 constituency, including NC Hill a-leaders do-an aphan hanglap ilitum Diphu agriculture a-club along ilitum tala chemari chek Angtong aphan kabisa. Dolo, dolo, neli ta dolo. Kalima kalang. Neli ta dolo, chok. Hala sut kachingchek, kachejong, kacheputot, sidha sidhi, hosa hosi ilitum lam chepatute pinpin pen kachepu. Ilitum Angtong aphan ta pakroidetlo. Ta pini Angtong, inut kematha mesen, angthikjit pu, pini anta ilitum rat chini. Pini Angtong lason chomathathe, rat aphan pamanghu asai klemkle, alangli kaningje alam ateng pen alangli kengkam ta laso atengsi kachejong. Ta pi pulo pini Rajen Timung, halaso Angtong aphan jongsi jongsi kipu abang le pini alangli chomathadet ke. Di. Ahok lo, ahok lo. Lasi pini Rajen Timung aphan neli kipu kangtung abangke pini Rajen Timung jongsi Karbi arat aphan chematha pulo tangte, non mat alangli lahei kepakem-pin tabret, alangli be kedun kepakem-pin tabret atum aphan prapjin pen pachingthum si meji la. Lalo, lalo. Kalima. Lalo. Lasi lahenlo neli ke sentiment vegan, neli ning pung vegan lake. Kalang ahok lo. Neliphan komane lake le neliphan aning ning poi nang. Tangte pini neli kachesong mesen pajoksi pini neli BJP along neli an van chitur tangphi neli dak APHLC along kevang. Kalang, kalang. Neli chini APHLC along damlo putangte ne hadak dukdunpik sungdunpikji. Athe non make APHLC atum ke kachesong lapen madu ta hadak first class contractor ave lapen dak election kehaitang ave. Ha? Keduk a-leader saide kachesong, rat aphan kachesong piji pu laso aning avi kedo atum saide. Te laso apotsi ne duk sung sitame pini ne dak akereng me along pen ne chetekang si ne haladak khei akachesong along dam nangpo pu. Neli pini lasi kevang APHLC along. Lason neli BJP alongsi do. Pini neli BJP along do, lason pini neli hem mechaji lapen neli, lapen neli preng arvo arhup arhup hedeji kente. Kalang ahok lo. Ha? Pini neli tame kedo kedam neli piso neli so pen neli chingnek chingni si do bang ateng. Ha, neli arleng kethele mandunde pusitame. Ha? Kalima kalang. Sitame nangli kematha abang ke personal kereng mechot ke Karbi akhei ke kopo. Lalo, lasi neli ke hodai ta pulo ke. Ne ko-an ma kangchir kelang-it. Ne ko-an ma kesung keboi. Mute rat akesung keboi themula. Di. Lasi halaso rat akesung keboi ke kethemu ajoksi pini neli mena kangchir kelang-it kesung keboi chebikok. Neli ane om kecho neli piso neli so pen emekri ipum kekro sitame neli joi bor-i bor-ipet pini neli kengkam, neli kengkarjap elong adim neli arjaplo. Ha? Te kopi pulo la, alanglitum. Ahem ta nangli langdam pini Rajen Timung hem ason ta arvi lele mati. Lele. Ha? Ahem ta paka mati, gari do. Pini neli hem ke arvi kejanglo tangte kasu chidip krai. Ha. Neli pai anta tomon arve krep jam non anta neli jo je chingthin un-e. Neli gari anta neli bondhok chepilap neli ajo jirlo phirlo ta neli keng pen loklok kedam. Ha? Neli tangte kereng me ar-i-e mante. Ar-ilo. Madum neli ta kereng me ar-i mati. Komatsi monit atum kesung kar-i abang ke dolo. Komatsi kethi kar-i abang ke dolo. Ta laso angbong ahut ilitum rat aphan eson ba akam klempi pame nangji pu laso akemang pensi pini Rajen Timung noi lapen Central Committee ba ilitum jokjak setame pini APHLC akachesong along. Kalima kalang. Kalang lo, kalang lo. Te laso apot bi pulo aphu avedet. Laso apotsi neli kepudam kangtung. Kalang, kalang lo. Ahok lo. Lasi choklo, lasi nangtum la Duarbagori arat aphan tame than pame kano lahei. Lahei abang personal jitu ameta personal jitu kematha, hala aning kehang kechepaplengji pu a-leadership along ke ilitum chepaheludun si kemeji. Lalo, lalo, chepaheludun nangpo. Te nangli nangkelo apot choro lo. Oi, oi, lasi. Te nangli tame lahei alam dak pen rat aphan than non. Pen ilitum ke rat asai si keklem apot ilitum ke lam ke chepatu nangne. Lalo. Ahok ahok alam si than nangne, lam ta pabat nangne. Kalang, kalang. Te neli labangso a-voice neli pidet te nangli ning oi-e bo. Oi-elo lake neli kosonlo ning ke-oipo. Neli ke non press meet kangni po le. Oh, to, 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 to. Non neli kaningje ason tholo neli ke press meet along ta. Piji. Oh, te chorolo de neli nangliphan nangkachingki long apor hedi. Ta, ta. Hedi ba nangli Duar Bagori IT cell ba. Kalang neli APHLC IT cell hode. Koson te nangli men ho? Jiten Phangcho. Jiten Phangcho to. Chorolo te de. Oh, to, to, to.